Pedimos, Señor, tu bendición sobre esta clase, esta noche aquí. Por favor, que podamos entender, que podamos tener luz, discernimiento, sabiduría, en el nombre y que sea realmente para el beneficio nuestro, para como estabilizarnos más y más sobre la forma de pensar tuya, Señor. En el nombre de Jesús pedimos. Amén. Ok, estuvimos en las últimas clases. ¿Qué día es hoy? Hoy es lunes, ¿no? Ya. El jueves estuvimos aquí. Tuvimos una hora de clase que filmamos, pero después que no sé lo que hice, pero el archivo se desapareció. Y entonces, si estuviste aquí, lo pudiste recibir. Y si no, y la verdad es que estuvimos más que todo repasando, y después en la segunda hora de la última clase, creo que lo que hicimos fue un rap, una charla, que fue un muy buen tiempo, pero no lo filmamos. Ok, pero estuvimos hablando recién sobre lo de David y Samuel, y viendo esos dos hombres que hay muchos capítulos sobre ellos, pero quisiera retroceder un poquito en nuestro estudio porque estamos en los libros históricos, la preparación para Cristo. Y habíamos mencionado el primer libro que ahora vamos a cubrir esta noche es Josué, a la historia de Israel en poseer la tierra. Jueces es es un ciclo. Jueces es un ciclo. Podríamos aún, tal vez podemos añadir una hoja aquí y dibujarlo de esta forma. Prosperidad, olvidar de Dios, dificultad, arrepentimiento, y Dios envía un juez que libera la gente y termina en prosperidad. Y jueces es los años que gobernaron Israel, los jueces que no tenían todavía un rey, que Dios, que fue la idea de ellos tener un rey como las otras naciones. La idea de Dios fue, Dios es su rey. Y finalmente que ellos mismos serían como una nación de reyes y sacerdotes, como habíamos mencionado en la iglesia aquí anoche, en Apocalipsis 1. Pero este ciclo se repite una y otra vez en el libro de los jueces. Prosperidad, la gente, wow, gloria a Dios. Dios nos ha librado de la mano de los filisteos, pero en poco tiempo se olvidan de Dios
y no sé si vamos a olvidarnos de estos abejas o no sé qué son, avispas o pero se olvidaron de Dios, que resulta finalmente en dificultad, siempre resulta en dificultad en la vida de un pueblo, de una familia, de una persona, pero esa es la tendencia que una familia tiene, es la tendencia que una persona tiene también. Lo de, todas las cosas están bien, gracias Dios, nos vemos el domingo, ser cristianos de solamente los domingos, y en algunos casos ser cristianos solamente ¿cuáles son los dos feriados? Pascua y Navidad. Hay algunos cristianos de Pascua y Navidad. Pero la gente se olvida de Dios, que resulta en dificultad porque somos hechos para depender de Dios. Y entonces, si no dependemos de Dios, las cosas se empeoran y después finalmente la gente se arrepintió y clamó a Dios y Dios envió un juez y después prosperidad, pero no salieron de este ciclo, nunca en el libro de los jueces salieron de este ciclo. Y al final del libro de los jueces, vamos a pausar ahí porque no quiero, de nuevo estoy yendo un poquito más allá de lo que quisiera. Ruth, el libro de Ruth, la bendición de fe en la promesa. ¿Mataste a uno de ellos? Qué bueno, qué bien. Siempre cuando, otro, qué bien, qué bueno. Estamos matando insectos aquí. Estamos obedeciendo la palabra de Dios aquí esta noche. Es una de las cosas que vamos a ver. Bendición de fe en la promesa de Dios, el libro de Ruth. Siempre cuando hago este tipo de repaso tengo la tendencia de entrar en este libro, pero necesito simplemente porque quiero primero y segundo de Samuel, y hablamos de Saúl y de David, y después siguiendo en los libros históricos, Crónicas cubre el mismo periodo de Reyes, pero Crónicas del punto de vista del templo, la preparación del templo, y después tienen el templo y el templo en segundo de Crónicas les es quitado y la destrucción del templo como el centro de la vida diaria judía. Después el libro de Esdras. Esto es, ahora Crónicas termina con el cautiverio. Creo que estos insectos son demonios pequeños. Esdras al final del cautiverio, cuando están regresando, los judíos están regresando a Jerusalén. Una parte de los judíos regresaron, una parte y después otra parte, pero la mayoría se quedaron en los países donde estaban. Pero Esdras habla de la restauración del templo, Nehemías la reconstrucción de la nación, y el libro de Esther sucede en el lugar del cautiverio a los judíos que ahora algunos de sus hermanos han vuelto, pero los judíos que todavía están viviendo en Babilonia y en Persia,
Persia, ellos, bueno, hay un, ¿cómo se dice? Complot contra ellos de parte de quién? Amán, de Amán, quien finalmente es ahorcado en el mismo, ¿cómo se dice? Ahorca, donde que él preparó para ahorcar a Mardoqueo, pero él Amán finalmente está muerto en este lugar. Dios protege, y hay varias cosas que vamos a decir cuando llegamos ahí. Pero y antes de entrar ahora en el libro de Josué y a decir algunas cosas esta noche sobre Josué, los 5 periodos de Israel, de la nación. El primer que podemos ver como en la historia de Israel en el Antiguo Testamento. Primero los patriarcas. Abraham, primer judío, ¿en qué capítulo? ¿Lo conocemos? Génesis 12. Abraham, después su hijo, el hijo prometido que Abraham, cuando él tuvo 100 años y Sara 90, Isaac tuvo 2 hijos, Jacob y Esaú. Jacob es el hijo que valoró la primogenitura, y es la línea después. Entonces Abraham, Isaac y Jacob. Varias veces en las escrituras vemos el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. ¿Es que Dios no fue el Dios de Moisés? No, Dios es el Dios de Moisés. ¿Es que no es el Dios de Enoc? No, es el Dios de Enoc. Pero Abraham, Isaac, Jacob, los primeros 3, los patriarcas, los llamamos de Israel. Los primeros 3 hombres que Dios hizo. Dios confirmó la promesa en cuanto al Mesías, Abraham. Esto es aproximadamente 2000 años hasta 1875 antes de Cristo. Después de los patriarcas, el otro periodo que podemos identificar en Israel es la teocracia. Obviamente vemos cuántos años entre 1875 y 1445. Matemáticos. 430 años. ¿Qué está sucediendo en esos 430 años? Exacto. Israel es la nación, primero no fueron esclavos, fueron José fue primero, y después Jacob, el padre de José, el padre de los 12 hijos, que son las 12 tribus de Israel, y Jacob es el quien tuvo su nombre cambiado por Dios, y es el nombre Israel, el de la nación, ¿no? Pero, y entonces José fue a Egipto primero, fue no de buena gana, ¿no? Sino fue enviado en esclavitud y está viviendo allá primero como esclavo, pero trabaja por Potifar, pero después es acusado por la esposa de Potifar y es metido en la cárcel, aunque él no fue culpable de nada, pero inocente, es en la cárcel. Y en la cárcel en Egipto
él interpreta algunos sueños, él dice a los dos que uno va a ser muerto y el otro va a ser dado de nuevo su trabajo, y José le pide, cuando esto sucede, por favor, menciona mi nombre. Pero el hombre se olvida de José, y José sigue en la cárcel por años más. Y finalmente, el faraón tuvo un sueño, y ¿quién pudo interpretarlo? Ahí el hombre se acuerda, en el tiempo de Dios, en el tiempo de Dios. Y ahí está José para interpretar el sueño, y la nación de Israel es salvo de la gran hambre que está en la tierra de Egipto y en la tierra también de Canaán. Y por eso Israel es salvo, Egipto también es salvado por José y la sabiduría que Dios le da como para administrar de la comida. Pero cuando José murió, y después otro faraón que no conoció a José, y después él esclaviza a los judíos, y Dios está prosperándoles, porque ¿qué parte de Egipto dio faraón a los judíos? Gosén, que es ¿dónde geográficamente? Ya en la delta del río Nilo, ¿no? Se dice Nilo, y entonces es una tierra muy fértil, y ellos están viviendo. El faraón que conoce a José les dio a propósito la mejor parte de la tierra, pero entonces se prosperan. Pero el otro faraón, el nuevo faraón, los esclaviza, y ellos viven 430 años en Egipto. La mayor parte es como esclavos. Después viene para liberarlos, ¿quién? Moisés. Y Moisés los libera, y salen de allá, y finalmente en el año 1445 a 1043 es teocracia. Dios es el rey. Eso es el tiempo es Josué, después jueces, y en ese tiempo y hasta Samuel, cuando finalmente hay, no Samuel, sino primero Saúl, quien Samuel le unge como el primer rey de Israel en el año 1043 antes de Cristo. Y lo de la monarquía de Saúl, después David, después Salomón, y después reino, porque bajo Saúl, David y Salomón el reino fue unido, pero después de Salomón el reino fue dividido. El reino de Israel, el reino del norte y el reino del sur, o el reino de Judá. 2 tribus, Judá y Benjamín en el sur, 10 tribus en el norte, hasta 586. Y esto es lo después del exilio. El primer exilio fue lo del reino del norte, y después el reino del sur siguió. Pero el año 605 antes de Cristo hasta el año 536 duró 70 años fuera de Canaán. Los judíos no están, la mayoría no está en Canaán.
el enemigo dejó a algunos en Jerusalén. Jeremías es uno de los que se quedó en Jerusalén. El enemigo dejó, pero el enemigo está ocupando a Jerusalén en ese tiempo. Después, la restauración a la tierra del año 536 hasta el año 420. Y después hay tres vueltas grandes, tres grupos. Primero, Zorobabel, 49.897. Esto podemos leerlo, podemos podemos sumar los números que están indicados allá en el libro de Esdras. Zorobabel primero volvió con 49.897. Después Esdras volvió con 2.000 y después Nehemías. Y con Nehemías, con Esdras, lo del templo está siendo reconstruido, pero hay problemas con la reconstrucción del templo bajo Esdras, y finalmente Nehemías viene y termina en el muro y termina en el templo y todo. Entonces Israel es restaurado. Esto hasta 420 antes de Cristo. Y después de esto, ¿qué sucede? Porque esto es el fin del Antiguo Testamento, y después vienen los 400 años de silencio. Bueno, realmente hay gente en la tierra y la tierra no es sin ruido, pero no hay profetas durante 400 años. Dios no está dando una nueva profecía. Hay 400 años de silencio en cuanto a la palabra de Dios. No hay nueva profecía. Y después viene Jesús. Y después vemos los evangelios. Ok, pero esto lo digo como, esto unifica un poco para nosotros lo de que está sucediendo a través del Antiguo Testamento. Porque esto es de Génesis 12 hasta Malaquías. Esto no incluye los primeros 11 capítulos. Los únicos capítulos no incluidos aquí son los primeros 11 de Génesis. Y bueno, y Job, que realmente es una historia aparte. Ok. Ok, Josué. ¿Alguien me dice la hora? Menos 20. Ok, vamos a decir algunas cosas, tomar un breve receso. Josué, la idea del libro de Josué y la historia del libro de Josué es poseyendo la tierra prometida, no la vida en el desierto. ¿Cuándo es que Israel cuándo tienen la provisión del maná? ¿En la tierra prometida? No, en el desierto. En el desierto, donde realmente no tenían que estar ahí vagando por 40 años. Porque debían, como mencionábamos antes cuando estuvimos cubriendo esto, ¿no? Debían haber entrado. Cuando Moisés envió los 12 espías en la tierra, y después los 10 espías vuelven y dicen, no podemos. Y dos que ven la misma cosa, ven los mismos gigantes y ven los mismos muros y las ciudades fortificadas, pero dos, ¿quiénes son? Caleb y Josué, y ellos dicen,
Dale, vamos. vamos ahora. Podemos hacerlo. ¿Y la diferencia? Fe. Es la única diferencia. ¿Qué libro en el Nuevo Testamento habla de este acontecimiento específicamente? Hebreos capítulo 3. Bueno, 11 también, porque 11 lo de los héroes de la fe, pero capítulo 3 de Hebreos, donde Dios dice, me probaron por 40 años en el desierto, porque Él dice, corazón malo de incredulidad. Entonces, y después en capítulo 4 dice, tememos pues, quedando la promesa que algunos de vosotros parezcan no haberlo alcanzado, porque la misma palabra, es la misma palabra que fue escuchada por Caleb y Josué, los 10 también escucharon las mismas promesas, porque Caleb y Josué, cuando ellos decían, vamos, podemos, ¿qué están basando cuál es la base de esta confesión? Fe en la promesa. ¿Qué promesa? Ok, Dios envió Moisés, y después Moisés les da la ley, y Moisés les da la promesa del reposo de fe. Dios dice que Él va a echar delante de nosotros los enemigos, y Dios nos va a dar la tierra. Dios envió a Moisés a Egipto para sacar el pueblo de Egipto y para que entrasen ellos en Canaán de nuevo, y que Dios prometió darlos la tierra. Pero la mayoría, como en ese momento la mayoría, y hoy en día la mayoría no anda por fe, sino anda por vista, y tomamos decisiones basadas en lo que podemos ver demasiadas veces, en vez de tomar decisiones basadas en lo que en la promesa de Dios. Pero entonces, poseyendo la tierra prometida, ellos debían haber entrado. No tenían, maná fue una provisión que para ellos, para sobrevivir en el desierto. Dios, y esto es lo que sucede, ¿no? Muchas veces, así como sucedió con ellos, sucede igual 3.500 años después, sucede con gente en Rosario, Argentina, con nosotros. Sucede lo mismo, que pensamos en vez de conquistar y poseer, pensamos en sobrevivir. Esto es hay una muy gran lección que aprender en esto, ¿no? Ellos están pensando en solamente sobrevivir. Y finalmente esa generación no sobrevivió. Bueno, no murieron, la mayoría, no, tal vez no murió, no, Dios no los mató en el instante, pero poco a poco esa generación fue muerto, hasta que los únicos 2 hombres de más que 20 años que salieron de Egipto, los únicos 2 que entraron en Canaán fue Caleb y Josué. Fueron esos 2. Pero porque Dios así como en el caso de ellos, de los judíos, Dios los sacó de Egipto,
que habla en cuanto a la ilustración, a la tipología en nuestras vidas, que habla de ser salvo, habla de salir de Egipto para nosotros, es salir de la esclavitud al pecado, ser hecho hijo de Dios. Y después la voluntad para el Hijo de Dios no es solamente sobrevivir. Hey, hemos sobrevivido otro año. ¿Y qué? Si la iglesia sigue existiendo, si la iglesia, hey, seguimos existiendo, bueno, supongo que eso es algo, pero si existimos, pero si no tenemos vida, ¿cuál es la razón de existir? ¿Qué tipo de iglesia queremos ser? ¿Queremos simplemente existir o queremos conquistar y poseer? Dios tiene algo para nosotros que es mucho más allá de simplemente sobrevivir de un año a otro año. Moisés les hizo salir de la maldición y Josué les hizo entrar en la bendición. Esa es como la idea del libro. Moisés, entonces, liberación de una vez, pero Josué representa victoria día tras día. Interesante, ¿no? Hemos salido de Egipto, ok, tenemos vida eterna, hemos sido salvos. Pero ahora Dios tiene algo para nosotros. Una día tras día victoria. Eso es de lo que habla Josué, el libro de Josué. Propósitos. Primero hay un propósito histórico y doctrinal que manifiesta, el libro de Josué manifiesta que Dios es fiel a sus promesas. Dios les prometió que yo voy a ser fiel a ustedes en la tierra. Lo que sucede en el libro de Josué es increíble. Un pueblo, no de guerreros. Los judíos, ¿cuántos años en esclavitud en Egipto? 430 años de esclavitud. Piénsalo. Esto significa, bueno, yo conozco mi padre, conozco mi abuelo. Yo nunca conocí a mis bisabuelos, conocí a 2 de mis bisabuelas, pero yo nunca conocí a mi bisabuelo, pero padre, abuelo, bisabuelo, estamos hablando de tal vez 120 años, tatarabuelo, estamos hablando tal vez de 150 años, 430 años, entonces no sé cuántos tátaras tendríamos que pensar, ¿no? Mi tatarabuelo no fue esclavo, pero por todas estas generaciones, por 430 años, nuestra familia, no solamente mi padre nació en esclavitud y murió en esclavitud, mi abuelo nació y murió en esclavitud, su padre nació y murió en esclavitud, su padre nació, me explico, ¿no? Entonces viene una mentalidad, la mentalidad de esclavos. Esclavos no están haciendo planes. Esclavos no están como nosotros cuando pensamos en misiones, cuando pensamos en plantar una nueva iglesia.
Y nosotros vamos y buscamos en Google Maps. Y estamos, mira ahí, podríamos ir ahí. ¿Cuánta gente vive en eso? Pero los esclavos no están mirando en los planos, no están haciendo planes. Imagina uno de los esclavos nació. Hey, ¿qué estás haciendo? Estoy planificando. ¿Qué estás planificando? Estoy planificando para el futuro. ¿Planificando qué? Pero en la mañana el jefe te va a decir qué hacer y cuánto tiempo hacerlo. Y vos vas a hacer lo que él te dice. Sí, esto fue su vida. Pero Dios nos salvó de la esclavitud, pero el propósito de Dios fue lo que sucedió. ¿Qué sucedió en la tierra? 31 reyes fueron conquistados por los judíos. ¿Cuántos fracasos en cuanto a las batallas? Uno. ¿Y por qué sucedió? ¿Dónde? ¿En qué ciudad? Ahí. ¿Por qué sucedió? Después de Jericó, que fue la primera ciudad conquistada, después dijeron, bueno, parece que nosotros ya podemos, no tenemos que enviar mucha gente aquí. Enviamos solamente 300, ¿no? Con Gedeón, y aquí en el caso de Jericó, ¿qué es lo que tenían que hacer? Marchar alrededor de la ciudad. Esto es algo que vemos aquí, ¿no? Ahí están marchando alrededor de la ciudad y eso es lo que ¿qué es lo que Dios estaba buscando? Fe, confianza. Dios dijo, ok, esto es mi plan, no tu plan. En el caso de ahí, lo que sucedió fue que no consultaron a Dios. No hay fe ahí, no hay hablar con Dios, no hay fe, no hay confianza en Dios. Confianza en ellos mismos. Nosotros podemos. Jericó fue grande, ahí es pequeño. Podemos. Una derrota. Pero era la única derrota que está grabada ahí en el libro de Josué. 31 reyes conquistados por un pueblo de esclavos. ¿Cómo sucedió? Dios. No sucedió porque ellos eran tan inteligentes o tan buenos, sino sucedió porque confiaron en Dios. Ok. Entonces el propósito en el libro de Josué es que manifiesta que Dios es fiel a sus promesas. Y también vemos, como en todos los libros, vemos que es cristocéntrico porque vemos a Cristo. El nombre de Josué significa el Señor o Yahweh salva. Jehová o Yahweh, como quisieras pronunciarlo vos, salva. YHWH son las letras hebreas. Bueno, estas son letras en nuestro alfabeto. Las letras en hebreo son distintos, pero como hemos mencionado, hebreo no tiene vocales, tiene solamente consonantes. Esto fue el nombre. El nombre de Josué significa Yahweh salva. Y entonces está hablando, es un tipo de Jesús, de Cristo. Y vemos a Cristo, una apariencia aparentemente de Cristo,
una manifestación de Él, una cristofanía antes de la encarnación, porque en 5:14, ¿se acuerdan? Josué vio un hombre con una espada desenvainada y Josué le hace la pregunta. Josué ve a él, Josué está estudiando Jericó y cómo vamos a conquistarlo, y él ve a ese hombre ahí con la espada desenvainada y Josué le dice, ¿tú eres por nosotros o por ellos? Y el hombre dice, no. Es una de las respuestas más chistosas en la Biblia. ¿Eres de Newell's o eres de Central? No. Soy de los Pittsburgh Steelers. No Pittsburgh Steelers. No, él dijo, sino yo mando aquí. Yo no estoy aquí para que vos me mandes, yo estoy aquí para mandar. Y Josué se postró. Por eso pensamos y realmente tenemos la convicción de que es el Señor. Porque si es un ángel, en el libro de Apocalipsis, cuando Juan adora a un ángel, el ángel le dice, no me adores. Pero en este caso, Josué le adora y el ángel del Señor, que es una frase indicando que realmente es el Señor mismo. Él recibe la honra y la adoración de parte de Josué. Ok. Vamos a tomar un receso ahora y vamos siguiendo y terminando con el libro de Josué.